2, 1, 2, 3, 4. So lig mé saor ansiúd tá orm, Taispeáin an bóthar is dea-chúram. Bainfidh mé ceann scríbe amach, sí man, cibé tráth atá i ndán. So lig mé saor ansiúd tá orm, Taispeáin an bóthar is dea-chúram. Den clapsholas ciúin ag titim. Seo í aoibh ón gCarraig Liath, an domhan a chur faoi dhraíocht. Mo leanbh óg, mo nian is mo stór, mo chroí istigh is mo ghrá. Éist le glór na gcruicéad beag. Ag suantraí leat cois tine. Tuirling luí na gréine ár nocht le suaimhneas ins an ceo. Is í bhréag seol ina bhfad go maidin i lár an phortaigh go moch. A leanbh óg thar cuas ar ghile lonra na gealaí. Ag caoineadh deora mar dhruard na maidne go sainghléig brionglóidí. Codladh sall mo leanbh geal. Den clapsholas ciúin ag titim. Seo í fal ón Carraig Liath, an domhan a chur faoi dhraíocht. Mo leanbh óg, mo nian, mo stór, mo chroí istigh is mo ghrá. Éist le glór na gcruicéad beag ag suantraí leat cois tine. Éist le glór na gcruicéad beag ag suantraí leat cois tine. Sna sliochta seo as aistriúchán ar dhráma Bhrian Friel, The Enemy Within, labhrann Colm Cille le duine dá chuid manaigh ar Oileán Í, agus ansin labhrann sé go géar lena dheartháir Eoghan atá i ndiaidh a theacht as Éirinn ag iarraidh air dhul 'na bhaile le fadhb eile a réiteach agus iad a threorú chun catha. Faigheann muid léiriú sna píosaí seo ar Cholm Cille, an duine príobháideach, an naomh a bhí ag caitheamh a shaoil i seirbhís Dé thar sáile, ach an fear nár fhág a anam ná a chroí a thír dhúchais ariamh. Amuigh sa chuibhreann ar ball beag, bhí Cormac á baint agus mise ina dhiaidh ag cruinniú. Mé crom go talamh agus teas na gréine idir an dá shlinneán agam. Agus bhfuil fhios agat seo, a Charoline? Ar feadh bomaite, rinne mé dearmad glan go raibh mé ar deoraíocht anseo ar Oileán Í. Chonacthas domh gur sa bhaile i dTír Chonaill a bhí mé, agus in áit Chormaic, gur Eoghan mo dheartháir a bhí i gcionn na spille agus é ag portaireacht ó shin. Ailbhe, madadh s'againn a bhí tafann. Crainn ag fás ag bun na páirce agus radharc cheoil ag na fuiseoga sa spéir ghorm ghlan os mo chionn. D'fhan mé crom go talamh agus bhí stuaic ghéar gheal an Earagail ar mo chúl. Nuair a tháinig muid fhad le bun na páirce. Lig Cormac scairt as sin ar fheic go bhfuil sé cruachapaill. Beidh an t-ádh orainn anois, ar seisean, beidh an t-ádh orainn. Ach d'fhan mise crom mar a bhí mé, mar ní Cormac a bhí ann, dar liom, ach Eoin mo dheartháir. Bhí cré Ghartáin faoi mo chosa agus monamar uiscí Loch Ghartáin i mo chluasa. Agus mé ag dúil le mo mháthair a fheiceáilt, bomaite ar bith, ar mhullach an chnoic ag inse dúinn go raibh tráth bídh réidh aici dúinn. Labhair Cormac liom. Ach má labhair féin, cha dtug mé aird siar air. Tchí Dia sinn, cha dtiocfadh liom mo mhuintir féin a fheiceáilt. Tchí Dia sinn, a Chaornáin, cha dtiocfadh liom iad a fheiceáilt. Tá fhios agam, thóg mé eaglaisí, thóg mé scoltacha, thóg mé mainistreacha. Ach tá fear cuibhrithe istigh anseo i mo lár a bhfuil a chroí agus a anam fréamhaithe go docht daingean i dtír ghlas mhangach na hÉireann. Go breá do Thír Chonaill go hálainn inniu Ag muscailt macalla go hard is go tiubh Tá cléirí na gcoistí go Gartán ag triall Ó choilltibh a gcontae go fras is go fial. Tá an pobal go cráifeach ag urnaí sa ghleann 's gan foscadh ná scáthán faoin gcumhdach a gcionn. Tá na sagairt mhaith cóirithe 's an tAifreann aréir. Ar altóir gan sceabhal ar rámha gan scair. Naomh Colm gan amhras ár gColmán féin. Rugadh ar an lic seo tá 1400 bliain. Mac Fheilimí is Eithne ón fhuil uasal thall, Sliocht Chathail Mhóir agus Niall na Naoi Néall. Ba mhian a bheith i gcónaí ag urnaí ná scríobh. Ná teagasc na mbriathra ná ag foghlaim na naomh. Ag seinm na salm le luathcheol na n-éan, ná ag oirniú na soiscéal lena mháistir-láimh féin. Beidh cuimhne ar an lá seo sna blianta le theacht. Ag uachtarán an am sin 's a mbeidh faoina smacht. 'S ní chríochnaigh 's ní smuchlaigh 's ní rachaidh ar muil. Bród beannaithe Chlann Chonaill is Naomh Colm Cille. Níl mé ag gol. Ní thig liom. Níl mé ag gol libh. Dearc orm, a dheartháir. Dearc orm. Tá mé ag éirí sean anois. Bhfeicfinnse mo chuid sciatháin agus iad cumhdaithe le creiche cogaidh. Agus istigh anseo tá croí, croí a léimeann go tiubh agus a bhuaileann go teann nuair a thig an gháir agus sibh ag iarraidh orm a dhul libh le sibh a threorú i gcath agus i gcomhrac. Ach tá anam agam fosta. Anam beag suarach meáite atá ag inse domh go dtearn mé faillí ann. Is gairid anois go mbeidh tú i do sheasamh os comhair do Chruthaitheora, ar seisean. Nach dtig leat na bliantaí deireanacha de do shaol a chaitheamh ar mhaithe liomsa agus d'aghaidh a thabhairt do mhianta na colna? Imigí! Bígí ar shiúl! Greadaigí libh amach as mo mhainistir! Ar shiúl libh amach as m'oileán! Amach as m'amharc! Amach as mo shaol! Téigí ar ais chuig na cnoic dhamanta sin agus na sléibhte mallaithe sin a tháinig idir mé féin agus mo Dhia. D'fhás tú mo chuid allais, dhiúl tú mo chuid fola, ghoid tú mo chuid fearúlachta, an chuid ab fhearr de mo shaol. Goidé eile atá a dhíth ort uaim, a Éirinn dhamanta? M'anam! Damnú! Damnú! Damnú ort, a Éirinn! Éirinn. Éire chaoin ghlas. Éire álainn ghlas. Mo chéadsearc. Éire, mo thírín dhúchais féin. Táim i mo chónaí ar bhun Sruth na Naomh agus bím ag smaoineamh nár fhág mé riamh ar an slí sin le blaiseadh na cnoic is na gleannta san fharraige chiúin den Earagail na bhfad uainn faoin spéir agus taobh léi na laoise sé Cnoc Fola ansin na cairteacha ar na daoine ann nár dóigh an áit. Tá stair sa cheantar le ceathair díobh agus do chaill ar bharr Mhaigh Cuilinn go tagann na dán leis an chraobh a chaith leis an creidiúint nuair a chéim síos go Port Uí Chorráin agus éirim amach ar Charn Luaráin tagann cuimhne trí mar ní féidir mo chroí ar mo cheantar dúchais inar tógadh mé.